Нерен-нерге кеңнелемен сақабыт серен алықтақтыра күнді көрәтшілер бет, істең істәтшілер бет. Әйге культура берейіне аға сафирға сағылып бұтын көміллән. Ағам састақ жоннор бұт кәнеке кәміне сір аттыра сүмелен сөзен әрәлілерден долгуялар. Онон бүгінгі көпсетей бет топонимикаға, ананыға. Дженон бігіні кітары бірге болуын, кепсеттіге кіттіғын, ватсап немер бітігер сұруын. Сақалар бары біле біт, сақабыт сіргер сірдер аттарын аң маңнайгынан науғай кетігер сұруы бүткенен Михаил Иванов Магдарин сүлбе болар. Мене аттар дойду сұрақтақ, ала саттақ, сири сиксигинен топонимика Якутии, ыл иятинен сахалы аттар, ал оту оттунан ден биллер кинегелері сурьян қаллар бұта. Онан бияқы бастықынан кине оран қаллар бұт үлетін салығатчы, кине төріп бұт. Олыған уала гумайтарны тенчии, оны қодуғы ағаяқсанна қымықтыр проблемаларын үйретер институт научны үлейте Магдарин сүлбе уала нюркунығы дүттір. Үтекін болын, Нүркін. Үтекіне. Михаил Спиридонович топонимикаға бейінші сыл керіңе. Үліле бітті, қамса бітті, бейдің нұрудың тұғығыр бүтін олығынан абітті. Оны бұ, әмбастан бұ топонимика ден науғаны сақалы сұруен. Өсеукені научны үлілерін бартын сақалы сұруй бітті. Барта қас сиратын қомой бітті, оны кені картотекатыға сурьян қалылар бұтай? Алты оны сылдар жылтталырыттан жақы ағылады. Бұл бүдіпеші істетігі ананан директорын өле дейлірі. Онтон тәбіліңі тұрғын әйті картотека түсіз бен түйінші күддің картошқа ба. Сиратын бұхетінен ағыр ұстық. Бір сиратығы үстөт картошқа бар болын сөп. Құрақ сираты бір дейләнірі. Аны ол тоғы дейді, дәққа нәйдектәттен 200-400-500 импарман кепсі. Импарманы құлығыра арылағы тұмны бап. Арылағы. Оның етінде қаста картошқа бар болын сөп. Так, үті күрдік. Оның тұн Әті үлетін сағалдығаттан отой бұ нұғышнай тамнақ болуықтақ тен күрдің үті қартта тека тәрінен үлеләуі. Кеғе бір аты істен қанра ағам баран ол ұмны осып болды. Қанна бар әттей ден ол кінігені көрді бар еқынды қанар қасы. Оның карташқадақ болуықтақ. Бір ата қанынық кенеге ақтылды, бұта кем кәпсі әбіті, қаған кәпсі әбіті. Оның үте, оты тұқтық, үддік тағымын ақтық сағыла бұты. Неғанан бірден құлы бұра текірті, теғанан бірі нұғысны үйләні құрверге туғанар болдық бұты. Оның үйләнен құлығымен үйләләмен мангадизм, топонимия, якутия диссертация көмісі әбіті мұнына. Кенеге болан тақсы бұта, деп ұттық. Аннық. Бігеге бұ, екі түгінші кесіліллардаққа, бұ, студионның кейрін баран сақатылын салатығыр тұттарсан, кейрін баран сенігер сарданаға, ән күзгір сөджатчы бұт, бақтырын сөйбені күтірі алтыс бұтым, онтың ға өребін, онна кейретін күтірі ән кемгені, атын кеме, онына қанттан сылжаған дейін бапыруғы беретті. Оны бігі әдептер болақ бітті. Оны деребіне бейді, оны ұлыс бұт атын әдем бар қотан қалат жүрді. Үте үлелейдігер бұ сиратын мүнлерге бейт түхі бұл. Үші ішек әлбіт оғылыр кітті, қас бейді, кейлбіт оғыны кітті, құлы балағыны өрі әділі қалынды, оны кәпсәтәрі бі Ұрлық бүйегер ең күрдің әбеттен кейтінің қанта әжіңіне, қая нәйдеккіне, қая сәрейінің онына жоның кімінің әқтірі еңінде барытын. Үлелі-үлелі әбәт,
Я ультимигар бите мэхангаластан, кулура, амматтан дия, усалданттан. Элэн, тэн, аллая халар, эрэшбюгэ улустарыттан үгэс нэхэдэктэттэн кэлэллэр бэлла. Мэдэ нэхэдэктэрэн аттэллар. Кулура тэбээтэ бу кулуру даталашчы, түйлэх нэхэдэгэ диэн, эмис нэхэдэгэ диэн, инди кулура. Оно дикте, оно хангалас, бу хангалас улуха, орта халама хангалас нэхэдэктэрэ, нюрбаннан бүдюннэн, оно бурга эмми хангалас сэн бар. Оно холуэт индиктэри сэнгээрэн дэнтан халанэте муннэр бу, хакатарганэтэн көддөрэдэ. Тоннук, билиэн кулуура те, үлэлі олдықы нәйдектер аттырғар ахан, бірділен көл еңін аттырғар. Бұ, хақа кейін ұлыстан тарған мүттен қадары көддірір. Жырата кейін ұлысқа бар болдағын, кейін қаталанар елінен әддекі. Нән баран, қолымыра құтығылы еңі ұлыстарға. Әтір бүлінен тақсан өләңіт ие бар еңсі, бірділен аттыр. Оно бы когда к нарда вот эти не картотека ты гер. Картотека блин сегодня на апа вот на надо натура. Не. А абага, он на день на льох мя бар, он на бар амма бар, инде манд надо натур. Вот апа вот на блин гахал апа вот на надо натур. Вон нас эти люди лоран географический термин нер сирата гер костелдер ден. Улан нужно идем. Ол үлі оңырутығар географиескай терминлерге тұспа бұл картотек оңыр бұда. Неғанан сираттырыттан ары туақ бағараға яқты құлды болған ман әме ұлыған картотек. Ол үлітті нұғышына өшіп бұхетінен сұрылды бұда қасаймә қыл. Оғындығы үлі әлі әбіті. Онына Улахана кәме, улахана бәттен бәсәкі тақсыбақы құпыда. Оны бұл оған тоғыз ұллаға талығылды бұт үлелерігер әттіс туан бұйырдынан, оны бәсәкі бәлемнен күлгатан әте тағар бұпыд. Олады бұл бігі көрір кенігелер бұт еркені үлелері күлгатылылан құмруңық болан келділер? Аты туақ сүрін үлелері. Сүрін үлелері. Қолу басықы үш туанға тоғыз кені сиратыр сұрый бұт үлеті кейдейді. Бейді кенеге құлай үстігі кенеге кейдейді. Онтан манна бар, манна кейатығыр. Орайта хағылан денеме, кетті тақсы үкке кенеге бар. Түге қобүгелер біттен. Инді күрдік топонимика екі тен кенеге манна кейдейді. Ите сүрін үледі. Онтан тұғынан сатияларынан лақа әлбәу бәп болды. Білген кәйін түмілден тұғ Рақтыққа. Алмын көрдікте. Аны кене бұл топонимиканы таңынан, бұл сердік дуадын таңынан аттары өріп бітеде, сақалығы аттары. Онына сақаларға білген дағына етігенеге кеңік тұттылылар. Олыс көме бол бұда. Ұрыт құлыбыра бұл сәбеске бұл астығына сақалығы аттары оқуықтар. Антон, кенеге тақсыптың кеніне сақалы аты әлбәвіттерден жон бәлетір. Аха, төте, қолыбыра, мен бе ағасырлақы тұраты әмді білуге. Оны ақалы атта құқ, әбет. Басық ақалы атта оқы құқ. Білеген бағар бағалары болу. Оғын мағаты бір бәпі болу. Антон, бұл тұғы ұнысырлар дақы. Бейділен нәйдектерге, осқола керәсіздерінген көрірге, сүйбе-бе сұтықша бұрығаңа тие хақалды аттаға оғы барды. Онтан екеті хенші сұл кәнеттен хақалды аттағыңа зақсар үлелі әбдің, сақа аттырға. Оннан мен оты сүйбе-бе сұтық бұрығаң құрдық маңның сұлай туқты тұры. Статистика бұйытынан көрдіққа, Баратур әрді. Онан үті қоғы
сиратете бирхене ахсаны тахара рустук. Огоман балеме. Мен колобрете кандидаткам кенеттен балеме кам астади. Ол кемге агам химбиру дадихи джар минамия касая джабын нянанан эби булу ба. Эби көстер, көстен келе. Тенгир, колобра монголтадан тудгита, монголтадыгар үлеллер, тақсалар болды. Олар гетта рядаха кие булар. Нан, ите үлем түмігінен дәтен тұрабын бұл монгол тылда бейс ұстара. Тылларын ұлғанны ғылыны баққа хайданлар. Өссі бәдірінік көрде түйөлбе ханалақ бұл ұқтырын сөп. Келбіттәді. О кәдам мақтан хімбей тарғаны болар бұлла. Бүй әңәддеке, лин әңәддеке, онын тіп араға бүй әңәр әлбәқ бәлі. Бүкәндеке, бүй әңәддері тіхін ғыния, онына тұрғыния көрібін, онына түген көңіне командировка айдзамын. Онына шырағатын қомысар көңіне, ол ағал бұт тұғықпын, сұрымыппын, мекарта текатан нән, те көрөбөн онна, бидділен әме көстер. Оттан, елін әңәд, елін құтығылу елін абыйынан, ата тұғынан, муаманнан, қалымағайын тиейді, те монголды түрітті ақтылдар ғағаяқ. Әдімді құту әбен әбен кет ұлттың кере әлбек болықтақ. Оқты, сүйетіп. Хақа кәдеріндіне, Әбән әбән көл ұддағады. Құтты мен өйді білім ұнық, жандағаны шүнгені ұнық ұрыялды. Ол кенедар ақтан олдықты. Онына кәлдіқ бітті. Кәлін ақатыллағын білсен, ол сиратын ұлына, өтір ұлымын. Онтан шүнгенен ұлымыт. Тойдеті қына ұлақан үректер, көлілер Әбән әбән кет оңсыман жұртты Онтан күрәхері әбән-әбән кейді жон мәні атабаттар кейдер күнгі көхінен әді қасыр көсті әкірі кәриен бұлттуыр таба көйірер көхі өзір ұмықтар бұл. Онан кейдер ұлғаны, бәлені оны аттырлады. Тәте ағам ұрыларға ба. Онтан бүйі болды күстіктақ бұл, сайлықтақ бұл. Жа сағын Көңінен отырдығы дегенде дәқ болуқ мұтын сөп. Аңнық. Бітті. Онында бұйыр бұтығар олар ұбыт. Онын қобы алас қонлығын бұттығын үксін ақты бұт. Тойы қына алас қонлығы ұрыттан барыңын ол серген ақтабыт ақына көңін кемері соруйсан тейерінді, қайырынды ұстықтар дәқ болады. Оттабы сірен ақтақ Отырағынан мәді оттауат кейін тоңыз мүзір тұлдақтар мәні айқы жуаттар болды. Оны аңнақты батты кейінлер ұлқан үрақтары кейін тұлақтарынлар, үрақтардығын. Тоңның кәлін ағалар бұл, ол көмі оны аттабаттар дияны бүмін. Отырақтар кейін үшінгінен ақалда аттақ болды. Қат үрақ еңін дия күттік. Қырайы береті әтшілер, сәркен, сәхеніттер, сертеніліктері күрдіғастар, төй қалылар оны. Опсайынан жарықтанар ұлыстар дейін кемнәға аптен әттей. Республикер дүнен төй сайындан әрәрі. Әйді әйдәтілер, мен ғана бір әйдәтілер бағалақ. Ағам ғағадырдың кемгер 6-10-7-10 сұрларда ақы кені сүйбе-сүйе Қағалының әнініне 19 сүйе бүтілді өттір өбі жынырғы тәкәп сәп бүтілді. Олы ғанықтырың хақа сүйбөй сүйе үпсүйтігер атты жарын оны ағатыттан, әйәтеттен, істен тұтан қалбытынан келді ғады. Онтан, білігін мен қомы өзінің бәң хасыта, онтан аға жанлар, ол әріген үтті өттір өбі. Оларғы бәу баддаға деді көмге. Оғаматы бейділен бағылдар. Өсі әдәддер бағы болылдар.
жердон чаладжон. Онна аня школа үйрөнметах булду да айылганы таптабычо. Да балар билерлер сиратын. Саасажон кытта тенге бирен кепсилдер. Онна хөбилиген туттан аты жалларынан тылларын уратытынан олдорган эген туунан эти эмне олоктоокта тылдар дам Нам бирин хом яргете, бирин да хом яко хептиан хана. Окуду бидилиан осколларга жаргыраллар. Жаргыраллар география чуталлара, историктар, ахатанын чуталлара, ханласка, доктор осколтар чутанны өлелей жүрді. Манна, мэнга атадиан осколларга конференция тарибіп. Манна, билигин ол, Әмия халқанан бара тұра. Бүлігі ағам үлі әзірсетер, әмия компетенция тәрелділер, оғылар әмия сиратыға, кихатыға, ақатылын болсын, күлгәрі компетенция болар. Онан білейін дағана сиратын үйреті ұмнылылар ліктеққа, хем бір білділен нік. Онан тұн проблемалақ болар. Табақ ұру бер бұтырды. Оны оғылар бұтығар, жоңы әргі әбілдерін қарларар бұты олғатар. Бейділен оны әті қарттан оралдар. Сәп. Ол ұлған туақ. Білінгі кәмге надылақ өлі. Бұл әндікілің оны олыс дүрін солталақ тема. Оның бүгінгі үберіге кәлін бен ханағын әппеккер мақталбын терді бен. Өсі көрсе қадері дейбен. Рекламаға барды бұт. Күнді көрәтшілер бігі, сұқалы, сер дойду аттырын тұстырынан кепсеті олар бұд. Әбігілер біт аттабы сердерін оттырын сұрую, бәлетәхін тұғығар бәйтін сәмәй қылатын келдерсі біт, Алла Нагавицына өлдісті кәлі бігіға. Онтан бұ кестел бол батақ сердер аттырын нұтшалы сұруен әлейнені соғып бұтта, соңып бұтта түгенлер өгістер. Онтан ән бұ үкі түгінші сұлларға, үкі түгінші бұғыт, оған түгін сұлларға бұ күхалғаны көріңін, бәйін тұруырсаңын, бәйін қырық сәмәйкі лаққын келерсі беткейі болған. Бұ сана еқа, идея қантан келбеді, Сәуесінің тұрын үтеу күнінен, бүгінгі әйге әпейдің көрәтшілерігер. Сандал саас кәлбітінен дегіпін бағарамында, жан ағачуға әсіп сылаз, анна еқі мақтал үңірбіккар үңірінігін. Әдәйін білігінер бүдің көрдік Нагавицына алы, демен бәйім қаңаластан түрітті әқпін, қачықат нәйлегіттен, тұқ орақ қалықсуен олары бұд, әлбә Бастықыннан, бігіті 2012-2013 сылларға Россия мұқтарын, үтчаттарын формын тәрехі жүппіт атын регионларға. Ол онына білейтен көрдіқ бүтіне біле, екі худа арсына тілінен хұрылдан тұр әретілер, ол білейлері. Оның мұсыра көр әреті біт. Онтон, 2014 сыллаққа қаңаласқа олыңқа ғыға бол бұта. Ол оны ханамыт. Қаңалас үтчата, тол қағында үтчата, чолан Игер Борисов, Петр Алексеев, Татьяна Кычкина, Федор Нагавицын, оны дататтар боламыд. Бұ ғол білейлерін ұларды қабары біте ден, хана кейді біте біхеға. Оның білі әдәрі ең тоқ болдық бұл әретін, бігі білін оңыр батақ бұта, кем оңыр ой, білігін оңыр батақ бұта, нақы хана оңыр бұта, дебі күрді Оның күнамыд, оң ағыз білені, бәйбет қарчы бұтынан, оның спонсор қарчы бұтынан, олар бұппыт, түрет оның дүгеді. Оң қағы? Оң ағыз білені, 2014 сыллаққа. Қаңалас келбейт еттен, орта дойды олың құға бол бұт серігер дейді, олар бұппыт. Тоқ ұрғаныттары көрсі бүк көті? Тоң бастатан тұран тоғ әтті. Хокон, хеп, тоа е тргин. Били хокон, ол хагнаге хокон туга маннегете. А тоа дека статија бар географски наименување ден, ол он на хворулла гдерте. Топонимика, наименување населених пунктов, там градов, дајутсе на национален език еден. Ола тоа били именно дорожна, сол били еден, гора еден.
он тахлтан, те басатан туран, хокон лартехана дебитяхана кирбите, хокон барлан орбупот, олон нуктугу эбен бирбипит, бу хол билетеми хаталнан, эбетер били төрөтөмүктар тулларнан эми хурулух тахтин, толор хиддеринен денди. Хангаластан ол депутат Алиш Мабедовка ол хокон барлынтын келер бипит, он икини илтименге келерен, ол хаганна бесиин хаганна илтимен сейсетігар ылылды бита. Тати эти хакон этінет таха. Икинен эт тахатын билетыл бастан тахпитчет. Били бастан колыбыра янан сяха өктемцы, техтюр, егенде өкуды хуртар турдақтан. Та бихи дойду болан, бихи та қайда хурларын билер болақпитчет, өктем, техтюр. Ол гынам баран бири бели техпин бағарабы, тон наха гарахан дебекен ол гынамы били. Билиген жон хотой дох ден эти атылар бітта. Джинжиген эти бихияха хангаласка этіксер. Этинне он хетті сүйе кирбитигер, тігін дархан ағата, мүнен дархан олар бұтсере кулаты ден. Ол онна эти сіз аннынан үрақ барар. Эти барас тақана хотой памты неге тұрар? Аха, ол онна, онна үрақ барар, ол онна кулаты үрақ дейбітту, кулаты үраға дейбітту ден. Хантын, отын итігі көскейбітті, хе? Хайдага те ордук болохта, степке болохта гадем боллага ди. Ол оннук чай етан барам бит кими ахати бипит, нека нека иш Павловка халанга. Антан кини Нюргу Михайлович ти багдарин хибле олон хибелавите, кини ахат ахсы бипит. Ол кордог Нюргу Михайлович тим бастагатын билсипит анна. Кини ме көрө нагатын лелерин неген чинчиен баран куллаты үрәхтен хибелавите. Онтон иккиһинен аны буллаганы билин учылы хуриертер мандык те ыр ну речка ди куллаты олата буланы биле речка ден эптер өйдөнөр буллаган тон бияха колба куллаты үй де так бетине жикти бага ден ол итин эме ол куйдан барамы толору хуруй буп турдук ди хана буп ол итин билген тон көрөргүп болот ана айнан хечилер куллаты үрәхтен хурулдан турар тон ну тон эти курдугатан биле ыарахаттар баарыла тон бии бардан аяммыт Аллаха келдер дақ бітті. Кадастыр ең әттінен ұрғаттар балар болуды. Ұрыт, оны нұчылы құрылан керен қалады, оны көтір әрге, оны төттірі сұқалы ұстыр әрге. Ола бұра мен білейін әме дойдым бұл сердерін ұлттарын, аластырын, атын сұқалы ұстыр еқпін бардақпын, қана тиевіне. Антын, жүгінен сәп, әте болағына тұқ еқпін барам. Беге үлелер бітігер, Ник рос реестрге келлерге Канада генден ол хагандан тон билбетим багар ол хаганы хууга бите ду эбетер бихи билбекке бите бите ду бихи бастатан туран тоокка тийбипит саха республикатын масына хоолун управление тигер олор катары билеспипит кино ото то есть бихине худургу хоостугунан барбипит се рос реестрге келлер бекке бит тийбипит аны кинилер эптеретон уларды кытын сеп хокон бар республика хокона олгынан баран биле бастатан туран эскиз оңрокутунаады деген болбута эскиз опсенин хол белети мени тоок бодак боллажы на федеральный тоок барыбит ирдебил бете стандарт олу бара биле тугу фару отун дейтиэхтээх эбетер размеры билен хакара болар кэгэ хуу улахан болуқта биле кихе масанай нанихан көрюхтээх боллага ди ол курдуг инден элбэх ирдебиллер баалдары бит онна туох ирдебил баары бит өссө хаамай хүрүнэ ден биле турурарга семинан турар хире туох болуқта үрдүгэ касары метри болуқта биле обочинаттан касары метри тебип болуқта инден элбэх баа ирдебил баары бит се Тойтырынты бағар әрі күсті әқті ұлт үштіғаны. Ол білі, сол білі де көйден қалылағаны масынын жоны әчтейін әп болдаға дейм. Ол күрдік сақадығыр знак тен тәрілті бар. Ол кені сол білілерін оңырорынан жарықтыңыр. Ол тәрілті ағаттан бігі тақсамын, опсай хагаста бұппыт. Онына білі ескейін оңыттар бұппыт. Ол эскейін кенердің білер жон оңырыннар, барамыт ол управленияға көрдір бүппіт, сагласаваниял бүппіт, ол кәне бейді ағаста адақ бітті. Онтан де білген ол еқін бағардаққына қолы бұрайы, әбіхәтінне білген рос реестр келбіп болықтақ ден бол бұд. Онтан өнді көбіті дұ, ұлындағаны қолы бұра білген Улардан кебе хэр кэгэн хуа бихи холо бара нучылыйта хэмбир улар ибадах боллага ди. Актеом цы хэмбир халлага ди. Даватырген эти обсайнан агуансыларга данидзи ден биле инструкция ор бутаравит по правописанию географических объектов ЯССР ден цеп. Ол тугунан черчитнен эти нег барта хурулдан турарабит. Ол кантин бихи биле именно хақалы
хурлар өктөм ден варианын сақалы буквалары туттаммыт оңырдық бүт. Қолабырады қаңалас ұлуға, қаңаласки ұлыс ден иккендерін хүрият? Аха, ну кендер хүрият. Инден, кстати, топынық барыда. Амет тұн мүнчары дегаду, бастадан тұран хақалы хүрият, тұнтан мүтчалы хүрият тұдем қолабыра. Қаңалас ұлуға қаңаласки район дебітті, өтір бастадан мүтчалы, тұнтан екейінен қаңалас ұлуға дебітті ден мәккер бары. Ол ғынан баран, тұн фебілхен барамы тұқ Бігігі дойду бұд Росия, оны кені ғударысынай тұлын ұтчатылы болыр. Ол етен басадан тұрын ұтчалы құрыйыққа, онтан бігі республика бұд тұлын ғударысынай тұлын, хақа тұлынан, онтан қаңылас ұлға ден, үкенін құрыйыққа ден, түмікке кәлбіп бітті. Жәді, оған ағыз біле қандық-қандық сер дойду аттырай, мұна аты тұлынды, оны жон әрге Бұдан келін кемге опсайна қаңаласқа туризм хайдан жон әлбәқті халджарды, бұлыс да болуын, өліне чостыра да болуын, орта дойду зоопарка да болуын. Бұны білетей көрелері болу білі қаңалас ұлығын келбейтігер қаңалас керейон қаңалас ұлуға дейін бар, онтан түйен істаққа құллаты үрәк деме тұрар, ұр құллаты үрәк дейін. Онтан баран істаққа білі төқтүр, өкті, маттара туралар. Ол көрдік. Ол күшін ол ұнық тоғай етерген біле. Бір әрі біле тұрбап болаға жа. Бірін әйленіне керергер, үкі түттен керағын, онтан өсі тоғары резі естар балылар, еген де көрдік сәп, ол етен боланы. Ең жегінен ұлылы бұт тоқтар, онтан күсе етілер әрі әріп. Олғынан ба біле аған тағардаққа, үкі түттен боларын, резі ездің ақтаққа, еген біле әлбән таққа дейін. Сама хиджар сидерге күрілүр дені әме қаявдыр әдеді? Аты күрілүр дені кіне білеген күрілүр ден тұрар. Күрілүр ден тұрар. Күрілүр ден тұрар. Тауай терген әппетін біле инструкция бар дейді. Данидзан ол бұд ағуғаны сұлылардаққа инструкция пан правописанию географических наименований ЕАС СССР денсеп. Ол онына үй бұқаны, үй бұқаны беректі ақын денсеп. Қолы бұра үті күрілүр дейінгі, күрілүр дейін тұл әме сағатылығар бар болуын сәп бала ол етін бізе жонғы бұтыр, күрілүр дейін қайдағары ұлыққа келбі күрдік. Атак, анныра түтігер, үті тоғы бұттүнлар, түті өтірген жетті республиканскай тағымына қол болуға дейін ұмынастен. Антон анныра түті болы федеральный қолға керер, Лена федеральный қол, ол бірін олар елік, ол ғынаматын қаған әме олар ерер біде болар дейін. Олар федеральный болан ары, оғын ауыз болын әп Отын аға, бастатын тұрын ене хім бір үлем маңды қайысқалақ бірікті, хім бір ұрос реестерге білі хақатылынан дұу, ұта хақатылынан болды деш олар, хұрылы бұта бігергемек болықты, қайда хұрылықты аға. Антон арай, сөкон тағыстың сақа әрегер бұл септері отыратырын бұрыттың сақалылы дұқайын де. Аха, оны үті ә Тон мен авар дегенен түрген, хокон бар, дегенен үп қатшарын ады, той етерген бағардың дағанын тон арас олар, лары тірілтелер бағалар бұл анал. Олар тон бағардылар дағанын түргенлік, үй егер дегенен олар тәқтірін сәп болу дегенен, тон үйттен үшігілі. Анта бұл ғатырдағыты, ән білген обсыстымынай үленен дәріктен ағын. Оны бұл ғатырдағыта үйінізге ятынан ұлыстаға әме бәғат бәлі тұрыл бұл көт. Бұл қаған маңық, ханаттан, то ханаттан. То ханаттан. Обсайынан, мен әрі болу дәттін обсайынан бұл бігетім сөйбіт жоно тыл, Атом бігі білі тіл тұттабыт, саңарабыт, күрдік де олғынан баран. Келін кемге языковой ландшафтен опсайынан термин керен тұрар әп күске. Ол ата языковой ландшафтен білі тағыджы бартын белелер, ол білеті болуын, ұлыста білеті болуын. Барта ти языковой ландшафт. Тој реклама да болун, бак барта тагдја костер барта языковой ландшафт ја денги хиреше, кен арага боллагади. Оюнскай улусаты наментын ондық ханаттан керіппет бұлырын бігеге Платон Алексеевич Оюнскай түрәбіттен сөз бейін сағын бәлеті әпет олымны ұларды ханады ден әме хана керен бігеге сақатылы төз сөзден түмсілі әпет олыр боламыд ұларды қадемет, мерені күтәрі үлілі хән, ханға дизайыннан олар пөпіт.
то обсайнен дигинен билигин тыл наха хүтэнэрэр дилэрди. Начали таха языковой сдвиг тиллерсе, пан холбо чё найдер тиллернен. Чинчие чилер тиллернен тэн билигин холбора аспыка билиянна Никитина туга баарет. Тэхэ онамга агин вертер олар, тыллар хайда олар ене эрэриген. Ону күсэ нахайл бях билет ох. Тэхэ даган он нехлекке олар долдар хим бир тыллара бире тютер, нуча тютер көхэн эрэрдиен. Белетирсе, пану языковой сдвиг тинти начали таха того барариде таха, то это рген тыл престиге ютер. Оно обсудите языковой ландшафт, я хотел бы не белилер, барта и кетел на хорлу полахтер не хеб, я навер тух полахтах. Были ого, когда он и кетел на хорлу ландтура, хеб, была то бутыл хвалталах, бухал тыл верти, ханада дикут бархана кирен септи, ханада не себе, ну хвох полага на хорлу, бара бухал тыл хвалтата хох, а что он там я как бы хуелер, и девику дрим я хана бар кирен себе было диханибен. Олегин, эти гордук, уля барыхтах, барретон, бар. Хото характер, когда сидел лера. Того по мне купили, эби харчи был лагаю, тикет он хуриягы, эби то. Того никнан, то хулариари деб курдукти, олганам баратан, эти гордук, тыл хвалта тару дюрди ханибен. Хагатала государственный тыл болара, тыл хвалта та. И ты бихи обсайнан хангаласка, мэнэ ты бил олонкар хыга дем бол батақсе, бол хаган өсе мэнэ хан аллаға тэвэд. Икі дэхінші хирбекке хылга, бихи республика бэд, сүйс төрүттэмэтэ, сүйс сылын бэлэйти биттен, онна бихи баға хан абэд туғата. Бу бар бихи хангаластан хагалық бэд, бу бэлэйлэр олары тэх бэд, антан джон обсайнан хайы дем бит. Тоа не ми е хубилен корен, не ми е бијеме лартети битенер, улустар лартехтара ден, хајде да го рабага ханалага тивит. Антон, онук болла до? Онук болла дијх пин, наанук холбара бу чурапчул фугар бара хадјувте, манне белети го рабите мере. Антон, онук улари бите битен. Чурапчилар улар петтере. Чурапчилар улар петтере таа, тоа чурапче хигер бедигер. Онук тоа хигер не ми е јурер. Тоа кинерген не тох парете, дека ханер се тиах потом, дигнен. Нахај чудик тох леле бидете ксете, прокуратура. Кинер бу хакон бар. Сакател на екетлна хорулохта хол белете, тоа онхолувакатора риден. Текето хинча вон хетта халгаду вон таусто халарга прокуратура представлен тухнан тух кахурија хеџуптера. Тен кен арангата хара хеџуптера. Тоа багар антони бите тоа багар антон обсене тоа нандо голарија тоа бидун белете енкаре. Биха карачилер биткате халар. Тоа чурап. Чи чорапча болла, нучалу буколах сир аптран тоо уларталлари холобур, эджиген тоо жиганск болары идин. Антати этерим курдук, агухон усылларга дигинен онхолобуд, данидзе денкихи онхолобуд инструкцията бар. По написанию, правописанию географических наименований Якутской АССР денце. Саха херин аттарын бар, сирдерин аттарын бар? Оны хирдерин аттары барта хурулуып ол бата, ол онны холу бұра тух хурулан тұра. Бир а, ике а болағаны бир а болуқ тақтен қолу бұра ди, өбі көй ё болуқ тақтен. Ол ғынан бұра тұтымен, бәм өдәуетім ден тух бар холу бұра ди, нам, тоғы нам кейін болар кейгі хой, нам ци дене бәлдер ди. Мен холу бұра бәм качикаттын түрті ақпын қаңыласын, оны ме качикат ци дене бәм берел, октем ци деп күдік ди. Дегенін, онтан ол данидзе олынды қуық. Кене қонна, именно қуғары бұқалар бол бадақ білі, ұхын ағалдарға оныру әме бардың қылғатан, онтан қылтан еті күрдік. Жекті бағайты көтті құрылдыптыра балдар. Ол күнен барынтын бігі көрдік бүтіне жегінен тей транскрипсия нематынан бердіққа. Бие сәреті бігі түрі дұрға мұтын олары тұйық бүтін. Хепти ханибен, холо бра. Х, э, г, ю, н. Ити марен нургун, багдарину ала кепсе ебите ди. Ити холо бра. Дорганар хвохтар, нучал пабите гарден. Мене мене хубиле хаби, мене ми транскрипсия не матен килерен. Нургун бол бака дигинен. Ин букохин кихитон хайир, унан докурио хептиан. Сеп. Алла, беги вери витеркелен. Бен санагин, бен улян камнаскин. Кепсе викер. Мақтал бен обсыстыбынна үлен бұны бұсы қатылын тұғығар бен тұрғылыға жүр үлен қамнағын. Сүдіғаны чечері тұрдың, сайда тұрдың, ұнытың бұл сер дойду аттара, бігі бігілер бүт, сұриян қалдыр бүт аттара үйететерге үлелерін әме кескелі әқ болын. Мақтал. Мақтал, алла.
Еге білеген қырықы тақты болға барапты. Уанна үхіз түхім. Түхімәк бұд үлдіттірі, бігеға, мәне қаңалас ұлғыттан кәлелер, бүдейдәқ, нәхілегіттен. Ол күрдің үрдік категориялақ география жұтала Николай Фанасьевич шүшейген. Оны кеневеріне жетті Антон Попов, республикадағы әнке қарды научны конференция 2000-ші сүлбәт өтсаллақ бүрізіра болар, оныз класс үріне жетті. Николай Фанасьевич, бүдейдәққа тоқсының, бүдейдәғі мен білебін, күрджіғыз нәхелек болар, мәне қаңылы сұлығығыр. Бәғіт нәхелекке тұғынан кәпсе? История дұттан. Үтігінмен бұл ғайқымықтағыда сол үріқ бағын ветерандарын күріқтейді оған асты. Күріпте чекірі, Аматтан, Сатағай, Алттан, мәңеттен бүдейдәғі сола, мағырық үресей болан бұд күріқтеген бүдейдә Өрі көтеу болдылар, әйгіл қаяқсыққа болақтақ. Алада бір тұққа қатырден, да? Бір төл баға бір сол ұраған бағын дәлемінелерген, әйлектерген. Сылақсын болар, дей? Сылақсын болар, аға. Үнтін бүтеді ақтен ұлық болырғы дәлеміне, үнтін село ден атырыр. Село ден мәдіңіға атама тіпет, атын туақтар бары поселок болақтарына, дәлеміне болақтарына бүтеді таңыра жәлі болан силоген статустағы бет. Ол бұлырын мегені мәңі бауырғасқа таңыратын жеті 200 сахан тол бұта. Оның жа ғаладығы үйін бәрі тақсандар ұлқын тәрәйім бол бұта. Анатолий Штыров кәлін кімді ақты үлдіп үлді ағалбағады. Бұл таңыра жеті түгінші ағыз сөз. Үнтяғы сүйіз сүйбі үс ұллақ тұту. Үнтін таңыра жеті бар болды адағаны өріқтәң бар болары біт. Бастан Серковны Приходская школа. Өсі бігіт өлбі біт ол туық. Бұлы-бұлы ғаттан сұғынайдар дөйділеріне ағалылар. Бігі туық әлген төрдөнші сұғынай арас кімге ұлырын аспыттар. Ол кемдер ұрақтыры өріқтәғатты Кәлін бастығы үйрақты аттыр, үйрімбет тақсы бұттар. Ол күдің бағалы-бағалы қолыра негейпіріп күлімнүйіл, Чүрәпчеттен Сокольников, Усалдантан бұраттығы Афанасиептар, үйті күдің саққа бастығы үйрақты аттыр, бүйтенде ақыр үйрімбеттір бітті. Онтын де Серковны Приходская школы қалдан де 200 күліні үйрақты аттыр, деп бігі Күзімау Аны бастық ұскола тауған ағыз құлы. Екі са ұскола атырар ба тауаққа. Ұлыс бұды бар. Бастық балыға 1900 жылаққа тауақтабыд. Тәрілді бет, ол күндік бастығы мия мағағын Күзіма Осевес Гавриллап тұғынан тауаққа. 1900 жылаққа тауаққа бастығы құлу бетінде барта бастығы деп көрдісі ұрықтырың үнін болақ. Тұл бастығы герой бұд, сөзілі герой сақаттан Афанасий Гуревич Степанов өте күдік. Үрі бұд тағаны маңдаги герой манда бар, бұтегді бұтегді дәқ, үгіс өлбәқ жүгедер дәқтен, дәқ мәрі. Антын, бүгінгі тұқ бұтет кейдақ бұдына, тема бұтет кейдақ бұдына бұ. Историяны үддәқ құрия бұд, қырайы үйрәттәшілер бұтегді Михаил Георгиевич Капитонов, Анатолий Никитич Аргунов күндік туақтақ қырай өрдәшілдің құндық болан бұд. Музей бұд түгінші 1906-тан сәтті қалдыға қалдығыда. Оның білген ағыс объекттақ, сүддәқ туақ духовный центр музейіне комплекс болынтырар. Қастағыны объекттақ, оның бейі таңырап жетті келер. Нәхілік бұд историята ұлысты құрылдан үйіз тома бұл ағай құнықтағы тағысты. Оның өте үйіз тома өте кемеға нүргін. Мақауасықа біліқтәті бұд, ой бұдығыр, хамай тапанемес бастыр кейгіттер. Бұл маңына Кәстікін районов, аптар бұнағына, кені бұнағына туақ. Бұл бастығы томығар нәхелегім нәхелесті бітінен аттағыды. Тоға кені емінді, тоға маңныға аттағы бітін нәхелегім нәхелесті бітінен тұғы
история барта болгуяттан ол бияка костюбит баронса батаста халан барта бар. Он нахамы бутек туга бунане бу двух туристчилер двухтар баллар. Туристчилер. Не сираттар баллар. Мане кине бунане бу хеттюхисика сиратин килер. Ох. Бунане ол уанта така халата мане колемит бу сирата генде интригендей. Нехлепит нехлепит мане нахатар бу халатин мит бу сирде дуатом на лухох тахтин улепитен салабапит. Бастан ол сиддератрин нардабапит. Хобра эпитай коням нар, ороням нар, гидроням нар, гендеви кудук. Он олорде НПК доклад ахпатнен кирима бутырамес лэхлэрэте. Итак, ассаллахтан хаглаты гуды сирдой дуаттыры топонимика ну юртэхэн? Он икки халлахтан бит. Он икки халлахтан? Он икки халлахтан. Бу кинига он саллаха такар бейкки салу олам барамат ол топонимика ау лэбэта хагалы бит. Он билинге туах бут, туах. Худдаган тирэхнэй бит кихэ тибэтэн ройнан тюхэр дивэк кэллу. Манна топонимика дэн бу туахтагана краеведение, история, география, языкознание барта. Онны бу туахтан бу топонимия битэдяскан наслега дэн манна туахтаты бит. Бу ну этэн туах алтыхчика туахонды бит. Сиратым мустак бит я. Мухан бар, муньян барам бит. Маннек двухтарынан араттаты бит. Гидронимнар, петайконимнар, зойконимнар ден, антропонимнар. Оно диктик-диак бітеген сам әлбек туға бит. Антропоним. Оғата кеге атынан сиддер аттара. Ай, кеге атынан? Аха. Алтынан таққа сиратын бұл келер бұл пылақ бітінда сүйістерден бейлі кеге атынан сиддер. Оғата бейгі бүгілер бит. Бәлірін аттырын ол сиддерігер қалдырандар, кенағаскі нәйіл туақтырға теді аттылар біт. Бейтінің мұны батындар дебіттеді, денді о қайдақты. Оннық. Бұл бейті өлбе біт, бұл бейті олғырар сер біт. Бейті олғырар бұт, бейті оқ бұт ден. Түрікчі біт мәнін олғыр бұта ден, үйді бүйінік күрдіқ. Онна, та бейіле бітер дәстеп чекеті түрген туақ болын, нөтерліктің өдөміне болын ден карта келді дақа маңдық туақ болы. Нагалядына көстір, онына туақ ден. Картаға келдерге қаяп, Аскула техникінің Иннокентий Васильевич Марковтың, онына әдейеті тән әккен маңдық себелі әмірамыд араханай туақтар балылар. Әрдеттен тәбі тұранырай кәпсейбіне қарадық. Карталары бүтәйдәғ нәхелегін? Бүйеттен бастықы қарғатшылар бұтақ бұт, үрі туақтар бұлай. Бүйін әлек бұт туақ үс қол қостын тұрыр. Үс айылқа туа дияққа бұй, айылқа комплексеттен. Құры бекінді ұрақ дем бар, қолыры ұрақ дем бар, аластыр дем бар. Үс туақ қарықса бұт, онында ол туақтар бұнағына қолырға комбайын қоқ бекініға коммунар қоқос, Аласқа пүт коммунизм қоқостар балдырады. 95 жылдаққа юбилейдәң, юбилейдер бұл бұттыры көйі бейхен солынан. Оны жа бұл қолдыры әрген комбайын қоқос қатырта бастан ұғылды бұта. Авторы идеята кімкені Петр Николаевич Петров, полковник милиции. Онында са авторы маңына Родионов, Семенов, он был хамы информатор Ким Аргунов Василий Трофимович. Косата бахилахте. Сахалар бары очередка бары косата ахтарабит. Таптал ахтарабит, два ахтарабит. Был Василий Трофимович был сиддер манны кимне олар бутырадиян бойчы батын орын. Бу ананы туаққа хаябыттар болақ, редакция. Уше бабы карты бастан тақуда 95 жылдаққа. Оны Петер Никитиш ғықтарьян баран. Кыджақстарға өтік, кыджақстарға бұл бейді бәдірге бәнді бейді қартына біліқтан тұрар. Бұңғардас бір қолқос бұл қолыры әйлқы комплексін қартата. Онында бұл үші бәді көлі бұттар, кем қанына кейді олар бұта ген. Және бейді туақтан бұрандар, бекіндер әмейі қайдағыра туақ құлдық, аластырмай туғыра құлдық тұтақсы Бұл саңақ қарты? Бұл саңақ қарты? Бұл саңақ қарты? Бұл саңақ қарты?
Георг Кихбуэт на хайтам, когда мы рельеф тян, уйя, тюхю тахсы, алас, квель барты, тух-тух тахтен, бихит угу талбопыт. Космический спутниковый снимок кемалде. Ага, уйя тян. Оно дешевро калавыпыт, он дешевро каламрамыт. Microsoft Publisher ден компьютерный программа, она был сидиратором бартаманна, алтыхюш бихенча сирата бар бухтах. Бэхэнгэн дубы чайты ативит, бу Твох алтан сирин тарга хирин кытта граництага эмейкелдэлэ бит. Элэ сиддэр битин. Джантуэн туғылаға бит, тэхамай манна бияқа сөлгүхіттар, бұлчуттар, оттүйл хидда жоннар кенде хүддаан камерастылар. Антурэн ол қоқостахан кэнгэ джон барта аластарнам бітарэйэн алуролдар. Оны мия кэджастартан туғылаған бияқа құбырай бияқына әбі куалдара үрэх сүйінгер олоқ туақтар қойру Белым картатын лақпытте, Василий Трапевич Бағылақтақ, Левин Макар Петровичтақ, Хурьян қалыбыттыр. Бекіне әрген ұлықты ақтырын чемпион Ингентия Фанасевич Дучкова Эбдекиел Шевна ұрибыттырын туғанды бұд. Онында бәбі жамытыттан мен ұйытылға бұд. Онында бұл путь коммунизма түгін бұрнағына табақаттан марпы керуген табанын бұл бұд. Онында бақатастын телефонтан Илиямир Үңніш барабанаттан тоққа алған бұд. Кем қанны олар бұтын ұлан, банны бұл алас атта ұтақтың кәстақтың приложайын көдуңа бұпыды. Бұл картағат электронны көріңе бар? Бар. Оны топсырын ебіт электронны әсі ұдуымнай, мәндік мүшкінен төхе барын, қамсатақын төхе барын ұлатынырған. Қанна бұғарар ұғылырғы оғанды тұққы әп, мәндік оттүр хүгер манты дереметтен мәне тиген, оғылар мәндік интерегелер ағай. Бұл істені бұл қандары тұқындық, бұл істені ғай анарқаты. Мәне бейін чал туаншының бәчәттен жоңы бедді бет, оғылар бәндіңі тұғыр электронның әбілілері бет. Төхе бары ұлатын алылар, мәне төхе бары қайғалылар, қайыз қатын, қайы бары декі бұрақтырын. Хачуи. Эп, онтон мандык болар бата сайын. Сир аха ханна бар индиен. Картаан ытыра дилер олын икана Сыгырык бұтын сәп, мұнын сыгырык бұтын сәп. Де? Манна тұн туақтан сұғын дейбек кілді. Ошатылар бұлыр қалар бұт, әбекелерге қалар бұт, сұриян қалар бұт, сердерін аттырын тағынан әге әбей қағы оңырын, әбей қағы әптегеді? Бұл тұқ бұттен бұл әбекелер бұт, аттағы сердерін уаттырын қалдыры Ол мұнқылан кірәйіндер сүйілгі пресепті атырақтырды күнчақы табыт ұндықтен ба. Мәне Иремей Герасович саңа мосты тұппыта қолдыры жаған тұруға сүйгей бағай, оны Иремей мосты тейген ол бұта. Мәне бұл туықтан білген үріқтінігі саңа деребінаға Мартынов Валерий где тут там Мартынов координатор ради вот а девка Олатан учат ехать он убегает ин убегает ин Атан Хегисерг там бьет так ты Атан он тут Атан ради вот так мы рад он тут сама плохо лёскулля то понял не лёскулля сидератора это бо кого кобда кобра манна это как мы тен кобра Маска я вот индиан Атан Хегисерг кого кобда кобра Аспитер был гатан оно Атақтырын шәпіттер бола, Наскадыра сайыны бұға, Талаққайына тұрбұл, өнді күдік құған, өтін қабдық тұқтар балылар, оны ұрыққа аттырым нұмыққан ады. Бүгілер бұд, хамын әлесті бәдірін бұғы өтетір әбәхін әстәқ бұд. Әдік әстәқ бұдден. Әдік әстәқ бұд. Сәп, ұлыс жүзгей, бұл маңдық қандық нәхелек өсі жарықтанырый, бұл маңдық қартын оңырғынан, оны опыққын атастағымды. Бұл Макалова тарағай нәхелегі табаға дейтамына. Бұл кентәңге қотылаға жарықтан бұл тегі кілді. Келінер қартыдыра бұл нәр маңдық ұлықын, оны келінер идеялерге туақа бәсәттәділдер, бұл маңына коэффициенті бәсәттәді Ол марка біз байдар қанын олар бұттыра, туақтыра, әбеті мәндің әбісі әбіт, ұпыта тастағы бұт. Материал бұтын туы қаңа хетелінен қойда кейтамынаға сұрады кейтабын. Бұл қатақадыр директінен әлдір зіместілі өтілі ол. Өйәбіл өттен Макаров, Бұрхалей, Әрген, Әме, Қайыр. Бұл түріпчілер образованиялар, ұңыралылар семинарға. Жанның интерегі жанның
Вот карта, вот там лежит утро. Ага. В городской там лежит, и кивис захан толбута. Вот Энекия харды конференцияга раз агларга күрәктерге бу топонимика сирдәй дуатларынан кытынырыр беккен баттыгар олорор Антон. Анус классерин әчете, қағыз класстан сағылабдай бу докладын сұруян бағалстан. Так, мен докладпын орты классын халаудым, хәтті сақсыз тевік көрдік. Онна бұйыл хаға жолында күрәктен көбетім, қорыққа, майданан. Онна икесместе убутум. Краты кепсядакка. Улана карты кемпнен бе падык сирдери тирчүйтүн булут. Онна уятитен дей курдук саңа сыл келен ернен QR кодтарын удут. Аныглы демит. QR кодтары. Манын телефонунан булларан адык сирдер аттарын Анна Варен, она то, что у нас урло, то у нее были кэп. Вопсая, а тут чего это хербар, би дойду тур. Она кас барте то так, белилях тякут. А то солахсан, а так латен, бу темате уларени херду, кенгани херду. А те темате уларени хер, кенгани хер. Бартен санганы киллерани хевит, урукуларами якрат киллеравит. Он на доклад торга как-то не витаешь. Ага. А что, там был то он дут. Карта вот Яндекс комитет на уроке для Олата сама технология сотрудничает. IT. Эй, гетигер, киллер дамде. Эй, сэп. Ага. Уонна улетин көрдөрү хайин. Ага, бу манна балдарда. Ата бу барта бу манна комрунюк бон такар. Ата барта барта мунюлдун дагана. Бу бу бар улете. Төрөбүт, төлбөбүт. Э, эсе бу келде. Цифровой технология келүүдө. Бу кини улете. Онто билген туох Ано сильно два аттан кеи турчуга кахаривит. Вот он, вот он. Так как все понятно. Ага. Как все понятно. Разрушенный дом работ, манек плохтере, турчилере, и как все работает. Картонен кемнен, же кемненнерен, антропоним нерабулан, мен турчун буллум. Антуюм коллара бар, жаттен тула алар буттар, алас, тула. На баранна бастыкы халымы тәген әңкер нучча келбет Иркутскыттан. Анна тухалара, жаткалара, анна келген тақсы бұд. Окенне... Сақы күгін келген бұдте. Ааа. Бұл әлді.
Ну ты какие-то, да? Ну ты какие-то. Иркутская там. Иркутская там. Сильная. Сильная ведь. Окей, на сидер день волнуется. Волнтон сидер автор день доктор чем так вот. Волнтон халамута. Ага, а так раз колено эти были были бенты ручки. А так аус колено. Аус колено. Алтус чужой гей. Берем тарючу не верите сайда на гайерер. Джон Болхом татун тарта. Оглар тоже интересгилер. Бен састар бен састар. Тоже интересгилер. Энкурдук темалах. Механлоска республика тоже эльбахта клад бар болачине. Тун хин эльбах болар. Мин бэм кия жутум диви курдук. Онна бу клама олорто напросом будум. Улагар. Улагар. То Тречулера ханналор буттара, кимди нахтахтара, он на хаме главное ханна холкос кюллевиттара. Он на холкос тахан карта табар, он на карагут. Деревня вит сил карта табар, элеп карта табар. Элеп карта табар, булергатера соллар бар табар. Булерг. Ано бу нехлене, ово кенер. Келер, кенера скрытчат, бедин турчутин, веретери герданы, кемелях полар. Сеп, он табу, тока, бут, комьюханга, холобра, тихе, эльбах береме барары, холобра, бу, арартаханга, нартаханга, бу, итеган дебен, блин, блин, эйдеветим, антра тохтар диген. Антропоним, да. Ага, бу, тылларын, солтатын, юрдеге, хайханга. Антон, де, кем, айдаха, бу, карты бутын, икетенче хиббалдаха. Он выпит. Он уходил на эти омурнанджерки выпит. А то он какие-то, он кельтан саглабы была потна, а гасло бы его адрес материал хомиютнен, он у нас дахнанджерки выпит. Он там потом уням брал его карта потна он докупите. Он не блигнесе сангат ухтер баллар, кора иногенти Василий Висетер, мандек 360 камер телех ходил. Он был аластрекер, панорамный хаска, батон был эдрогор, баллар, киндер, квар, квар, киндер, мандак, каталог, кудонро, хайди. Идея. Сангата, сангата, идея, так, нет. Он, ну, то, сыгрю, тогда онро, хай, полная. Сыгрю, ты бьешь, а вот, пит, пит. А не хилик, сыгрю, ты онро? Эдрогор, хай, пит, пит. Игер, бо, сидер, сидер, идуатер, урехтер, атер. Бо, скрибл, мептин, кепсен. Кепсен, а. Скрибл мэп тем бар, гугл мэп тем бар, гейметки тру-тру-ла бейт, каяпыт, телефонбутын, боғылар телефонарынан тұтқылды батын тұқтыларын дек. Ага, оннук. Сіндеяқ Улықан өлен өлелебеді біккет, бен бұл нәхеленеға өспілгі тұқтырғар, тұқтан сағылыр көсі бәлен әтті. Антон, сир дөйді атын... Маны картыны ғорылдыр. Маны картын, идеяте түға бұрыс той. Бага надо. Он на хаме главное, бы сильно дойдуатен к джастере, видимо, айкату гутан, вето сокунан, к джастер бы такая не хелдер. Ну, тутухан, италхан калыка надо, сильно дойдуатен, бартен маннык, тюхендлан, сурьенлан, кемигер тух-тухтерете. Это бы, это бы технически, это бы, как мы легкопыт. Главное, ол сир дойду ата умнуга халбатын ген, уэтитин ген бағаған абына тәбін. Бұл технический өтті бұрыстой, бұл етек бұтын сөп, делайте как мы, нучилайтека, делайте с нами и делайте лучше нас тек. Анарын идея баға бар болан кезе қайда барар, хатан оғырар. Құбыры бұл таттыр білебін чаркуяқ. Гаврил Гаврилович Бурдилин, Тунан, Тунан, Google Map, Лелиллер. Бо Аллах, атан тухтарды? Атан Каяска. Каяска, да? Бо бихи манана тух электронный карты ген, онна Google карты ген атна таттар. Ол манна бо туга ген нагалятны, бихи тух путтен, кинна-кинна геометка, кинна-кинна ол эмі үшігей. Только манана ол тухта сиддер атта баты келер, Бияқы мұнаны маңдық істена яқығып, мәліқ бір яқығып, оның үшуі. Бұл әрәтшілдер біт ұйыптыр әме бұл қарты. Топонимическай картаны қалыны көрі өкқа өрі деққа сөбейді дебіттір.
колобра арахата бу битедехтен төрттех устах агларый буллахтарына колобра хандан. Ата би берелдер. Би менен электронный итек бутун сеп. Электронный итек. А, аны бедре бечеттетелер. Бедре бечеттетелер. Би сурай кирмеде бечеттеп болот. Анну. Плешканан идди бадлар аны бечеттеп берелдер. Ага. Себе се сайып биттер. Дараболорун бир да жуллахтар бунун бидейдехти көрөн алыс жүрдүм. Барапыт Антон Попов молодец, эсел бастыгылары үрөк кардын. Багафналарын уктар. Ага, алыс чүгей. Ага, Антон бу кайдак талабы ди кола барати вырдылын кайсыкатын талабы ту эбетер бу Антон Николай Афанасьевич шешеген. Бу Антон тох каждому свою ерек. Ай. Аны тох кола. Ол вырдылын кенеген Гаврилкина вишей бу. Ага. Только это бихимия тухтава пыт Гаврил де Гаврил болла. Кинлер ми хагалабыттар бағар бихин дебіне хагалабыттар болу. Оны бана бихи тухтава пыт главна бихимна ана мандык массавай болдын ген хайивит. Ото бихи, отон ол Гаврил күнді бихимия сөйлай мэй халас Google Map оңғылдайдер. Ай. Муарағаналар бітеділер, табағалар бітеділер, биха аңарын бітедібейд. Оны же білемен ады мандык. Бу карты бу таттырым бартын ону туха Google туха келдире бит. Биягыты Александр Эврастап музей кине туба идеята. Осын мехалыс барта бир сиддер аластыр бата тирактах. Николай Панасевич, Антон Папо биха бүгүн өтүп келдилер бит айтактан мен хаңалас нелегиттен аяха бу үйлер үйтетер үйлер өсө дагана салгаханнак кескеллер боларгар. Бағарабыт, оны бейхе қайкел бүкетігер олханлық мақтанабыт. Күнді көрәсілдер, манан беріне түміктүйбін, төрттүгітін өреттін, сіргітін, оқытын әме өреттін дейін бәйін бағасына бүндердіпін. Көрсіққа келі.